Убаастабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо, барыгытын Савва Михайловы куоластыыргытыгар ыҥырабын. Кинини спортсмен буотах, ханна да кыттыбат, наар Григорьевы залга сылдьарын көрдөрөллөр этэ. Мин бэйэм спортсмен буоларым быһыытынан Савва Михайловы өссө улахан спортсмен курдук көрөбүн. Кини оскуола эрдэҕиттэн волейболга, баскетболга, шахмакка, мас тардыһыытыгар ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Студенныы да сылдьан үөрэҕин элбэхтик көмүскээн кэллэ. Постояннай судьуйа, тренердэргэ көмөлөһөр. Уонна бу уол уже 14 сыл муниципальнай службаҕа, госслужбаҕа үлэлээн кэллэ. Ити үлэлиирин тухары арааһынай спартакиадаларга, муниципальнай күрэхтэһиилэргэ барытыгар ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Маастар да буолбатар, бу разрядтаах спортсмен. Бу кэмҥэ кимтэн да тутулуга суох куораты халайан олоруон сөптөөх киһи диэн кини эрэ баар. Ол иһин барыгытын Савва Михайловы куоластыыргытыгар ыҥырабын.